네. 네. 아, 우리가 잠시만요. 잠시만요. 네. 그 교재 만드는 거에 대해서 얘기할 거예요. 교재. 공부할 수 있는 내용을 내가 그 AI 이용해서 만들었어요. 근데 이제 어떻게 하면 나도 교환을 만들고 리도 교환을 만들지에 대해서 서로 공부해봐요. 이거 내가 기록한 거예요. 2024년 7월 15일, 저는 온라인 언어 교환을 위한 참고 자료를 만드는 세 가지 방법을 탐구했습니다. 참고 자료를 만드는 것은 효과적인 온라인 언어 학습에 매우 중요합니다. 읽어볼래요? 네. 2024년 7월 15일 저는 온라인 언어 교환을 위한 참고 자료를 만드는 세 가지 방법을 탐구했습니다. 참고 자료를 만드는 것은 효과적인 온라인 언어 학습에 매우 중요합니다. 시행 배수로 해볼게요. 요거 파란 거 읽으면 돼요. 잠깐만요. 먼저 읽으면 따라 읽을게요. 마우산. 파란 거 읽어주세요. 아, 예. 네. 아, 네, 겁이 있는 셈. 아, 베트남어로 네. 냐잉. ngày 15 tháng 7 năm 2024, tôi đã khám phá 3 cách để tạo tài liệu tham khảo cho việc trao đổi ngôn ngữ trực tuyến. Việc tạo tài liệu tham khảo rất quan trọng để học ngôn ngữ hiệu quả trực tuyến. Ngày mô mùi năm tăng phải năm 2024, tôi đã khám phá và các đề tạo tài liệu tham khảo cho việc trao đổi ngôn ngữ trực tuyến. Việc tạo tài liệu tham khảo rất quan trọng để học ngôn ngữ hiệu quả trực tuyến. Iko 이제 세 가지 방법 뭐냐면, 내가 공부하고 싶은 베트남어 있어요. 또이 무어 호 투데 땡베. 그다음에 리가 공부하고 싶은 한국어 주제 있어요. 그다음 기본적인 거 있어요. 스탠다드한 거, 보편적인 거. 이런 요거를 내가 공부하고 싶은 베트남어 교재를 만들 수도 있고, 그건 내가 만들 수 있겠죠. 아니면 리도 네가 공부하고 싶은 한국어 교재 만들 수 있어요. 이거 나중에 한번 도전해봐요. 만들어봐요. 일단은 공부 좀 하고. 첫 번째 방법, 자기 참조 자료 만들기. 자기 참조 자료를 만드는 것은 특히 AI 도구의 도움으로 간단합니다. 다음은 그 방법입니다. 네, 읽어주세요. 네. 첫 번째 방법, 자기 참조 자료 만들기. 자기 참조 자료 만드는 것은 특히 AI 도구의 도움으로 간단합니다. 다음은 그 방법입니다. 네, 여기 그땀 읽으면 돼요. 아, 方法 thứ nhất.
tạo tài liệu tham khảo cho bản thân. Phương pháp thứ nhất, tạo tài liệu tham khảo cho bản thân. À, xin tôi읽어주세요. Xin. Chính là tạo tài liệu tham khảo cho bản thân rất đơn giản. Đặc biệt với sự trợ giúp của các công cụ AI, đây là cách làm Tạo tài liệu tham khảo cho bản thân rất tốt chẳng, đặc biệt với sự trợ giúp của các công cụ AI, đây là cách làm. Tuần này nhé. Ê, 11번 được읽어주세요. Một mình bộ. đánh giá trình độ hiện tại của bạn. Bắt đầu bằng cách hiểu rõ trình độ của bạn. Ví dụ, nếu bạn đang học tiếng Việt và biết rằng bạn ở mức sơ cấp hoặc trung cấp, hãy xác định những lĩnh vực bạn cần tập trung. Đánh giá trình độ hiện tại của bạn bắt đầu bằng cách số lộ trình độ của bạn. Ví dụ, nếu bạn đang học tiếng Việt và biết là bạn ở mức sơ cấp hoặc trung cấp, hãy xác định những lĩnh vực bạn cần tập trung. Đánh giá là Igor, đánh giá là phân cấp. 당신의 평가. 현재의 진도는 수준 현재 수준을 평가해 보세요. 그리고 당신의 수준에 맞게 시작하세요. 이거 뭐냐면 내가 교재 만들 때 베트남 내 수준 알아요? 도의 비에 진도 현대과 과민, 낸 토익호텔 남 교재, AI로 베트남어 공부하고 싶은 내용 만들 수 있어요. 이거 할때 나는 영어 쓸수 있어요. 호텔 수중 팅한, 혹 팅한. 그럼 만약에 리는 한국어 수준 있어요? 단자 진도 현대과 엠베 팅한. 그러면 베트남어로 팅벳 수중 팅벳 엔 꼬테 꽁꾸 AI 활용해서 베트남어로 이렇게 물어볼 수 있어요. AI한테 한국어 어떤 내용 공부할지 찾아서 교재 만들 수 있어요. 조금 더 얘기해봐요. 자, 그러면 한국어 먼저 볼게요. 현재 수준 평가하기. 먼저 자신의 실력 수준을 파악하세요. 예를 들어, 베트남어를 배우고 있고 초급 또는 중급 수준이라면 집중해야 할 영역을 식별하세요. 읽어주세요. 네. 자. 현재 수준 평가하기. 먼저 자신의 실력 수준을 파악하세요. 예를 들어 베트남어를 배우고 있고 초급 또는 중급 수준이라면 집중해야 할 영역을 식별하세요. 특별하다는 말은 영역을 알다란 뜻이에요. 아세요. 알다. 모국어나 영어 사용. 영어에 능숙하다면 먼저 영어로 자료를 작성하세요. 그런 다음 이를 베트남어와 같은 목표 언어로 번역할 수 있습니다. 영어에 익숙하지 않다면 모국어를 사용하여 참고 자료를 소환하세요. 모국어는 매농루? 농농 매매 모 국어 매 농농 농농 모 언어 tiếng mẹ đẻ à? 아매매매 농농 땡벨라 읽어주세요. 모국어. Tiếng Việt là này, 아니 모 한국말. 국어 나 영어 사용. 영어에 능숙하다면 먼저 영어로 참고 자료를 작성하세요. 그런 다음 이를 베트남어
베트남어와 같은 목표 언어로 번역할 수 있습니다. 영어에 익숙하지 않다면 모국어를 사용하여 참고 자료를 교환하세요. 네, 만약에 내가 그 베트남어 교재 만든다 그러면 영어 또는 한국어로 만들어서 베트남어로 번역할 수 있어요. 만약에 네가 한국어 교재 만든다면 네가 공부하고 싶은 내용을 AI로 만든다면 베트남어로 만들어요. 일단 공부하고 싶은 내용을 그리고 한국어로 번역할 수 있어요. 아니면 영어로 번역. 한국어로 그냥 번역해도 될 거예요. 베트남어를 한국어로 번역할 수 있어요. 번역 알죠? 번역. 포테너? 예, 네, 번역. 그래서 그렇게 번역. 하면, 예, 네, 교환을, 나도 교환을 만들고, 리도 교환을 만들어서 서로 같이 공부하면 더 효과적일 수 있어요. 그 공부하는 방법, 아, 각 방홍박 내헉 비행한 비행벳 퉁딱 보테 람 교재 교환 뭔지 모르겠 교재를 수중 AI 홍보 AI를 이용해서 교재 만들면 돼요. 여기 보면 예 있어요. 예문 AI 도움 받기. AI를 사용하여 간단한 대화를 생성하세요. 예를 들어, AI 두 친구가 베트남 시장에 대해 쉽게 대화할 수 있는 대화를 만들어 줄수 있나요? 대화 후에 AI 베트남 시장과 관련된 20개의 단어를 알려주고 이 단어들을 사용하여 10개의 문장을 만들어 줄수 있나요? 라고 요청하세요. 읽어보세요. 네, AI 도움 받기. AI를 사용하여 간단한 대화를 생성하세요. 예를 들어, AI 두 친구가 베트남 시장에 대해 쉽게 대화할 수 있는 대화를 만들어 줄수 있나요? 있나요? 대화 후에 AI 베트남 시장과 관련된 20개의 단어를 알려주고 이 단어들을 사용하여 10개의 문장을 만들어 줄수 있나요? 라고 요청하세요. 네, 이렇게 요청하면 봐요. 요거를 챗GPT에 한번 입력을 해볼게요. 조금 전에 우리가 했던 거 이거예요. 자, 이렇게 하면 AI가 대화 만들어주고 있어요. 신기하죠? 이거 가지고 우리가 공부할 수 있어요. 보테, 혹, 빙벳. 단어도 얘기해줘요. 그다음에 문장도 10개 만들어주고 있어요. 모무이 까오. 그러면 이거 나는 베트남어로 공부하고 싶잖아요. 이 내용을 토이 무어 호킹 벳. 그러면 이거 번역해 달라고 하면 돼요. 베트남어로 번역해 줘 이렇게. 토이. 아까 만든 내용 베트남어로 번역하고 있어요. 이거를 나도 내가 만들어서 우리 공부할 수 있어요. 퉁딱 보테 혹 주데 라 자우추엔 오 키중 또 베트남
ta tubung tubung 20 tubung 몸이 가오. 이거는 토이코테 람백 수중 공구 AI 리코테 람백 수중 코테 AI 이렇게 할수 있어요. 만약에 이거 똑같은 건데 이렇게 여기 이걸요. 이거 만약에 베트남어로 얘기해 볼게요. 너 리도 할수 있으면 할수 있으면은 좋아요. 그러면 네. 네가 원하는 거 한국어 원하는 거 공부할 수 있어요. 지금 잠깐만요. 지금 보면 요일라 코코이 도이고아 이거 땡배수 이렇게 얘기하면 다시 요것만 할게요. 회로에서 이게 티잉베스로 만약에 이렇게 냈어요. 조달라 국보이 도이구 하이 노이 반베 티중 엔남 바사우돌라 단싹 하이 둔 렌관 풍보이 모무이 가오 수중 능투 나이 이렇게 해서 AI한테 하라고 하면 똑같아요. 이렇게 대화 만들어져요. 그러면 이거를 다 만들면 번역할 수 있어요. 띵한 한국어로 번역해. 그래서 그걸로 쿵따코테 헉 공부할 수 있어요. 그러니까 나도 토이코테 람백 도제 릴리 꿍 코테 람백 도제. 그러니까 내가 공부하고 싶은 베트남어 나도 만들어요. 릴리가 공부하고 싶은 한국어 직접 만들어서 같이 공부할 수 있어요. 이게 더 효과가 있을 수 있어요. 그럼 여기서 번역해 달라고 하면 돼요. 킹백 번역하다 뭐예요? 즉 편집. 겐직 이렇게 입력해서 하면 돼요. 지금 한국어로 번역해 달라고 하면은 한국어로 이제 번역해 줘요. 이거 가지고 고태 헉 뚱뚱뚱냐오 뚱냐오 같이 공부할 수 있어요. 근데 이해했죠? 고태규? 네? 조금 더 얘기해 봐요. 상황별 학습, 베트남 시장이나 상인과 같은 특정 주제에 집중함으로써 실제 상황에 맞춘 학습이 가능해서 더 관련성 있고 실용적입니다. 읽어주세요. 네, 상황별 학습, 베트남 시장이나 상인과 같은 특정 주제에 집중함으로써 실제 상황에 맞춘 학습이 가능해서 더 관련성 있고 실용적입니다. 네. 두 번째 방법. 언어 교환 파트너를 위한 참고 자료 만들기. 이거는 뭐냐면 내가 리를 위해서 자료 만드는 거예요. 아니면 리가 나를 위해서 자료를 만드는 거. 그러니까 언어 교환 파트너를 위한 참고 자료를 만들 때는 그들이 관심사와 실력 수준을 고려하는 것이 중요합니다. 네, 읽어주세요. 두 번째 방법. 두 번째 방법, 언어 교환 파트너를 위한 참고 자료 만들기. 언어 교환 파트너를 위한 참고 자료를 만들 때는 그들의 관심사와 실력 수준을 고려하는 것이 중요합니다. 내가 전에 그 참고 자료 교재 만들 때 부동산에 관한 거 만들어서 공부했었잖아요. 네가 부동산 관심 있으니까 부동산 만들고
대화, 우리가 한국어 잘 하니까 이렇게 읽고 얘기할 수 있는 거예요. 그러니까 만약에 이제 서로 그 공부할 수 있는 내용을 이제 그 수준에 맞춰서 예를 들어서 나는 네가 어느 정도 무엇에 관심 있는지 부동산 그다음에 한국어 내가 봤을 때 너는 중급 이상 중급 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 네 그다음에 나는 베트남 문화 문화 관심 있다고 하고 이제 막 조금 아직 못 들어요 또 거의 곧 홍태네 조금 아직 수준 낮아요. 예, 파트너의 수준 이해하기. 파트너의 언어 실력을 파악하여 적절하게 참고 자료를 맞추세요. 읽어주세요. 파트너의 수준 이해하기. 파트너의 언어 실력을 파악하여 적절하게 참고 자료를 맞추세요. 네. 다음에 관심사 기반 주제 선택. 파트너가 관심을 가지는 주제를 선택하세요. 예를 들어 파트너가 한국 문화에 관심이 있다면 AI 두 친구가 한국 문화에 대해 쉽게 대화할 수 있는 대화를 만들어 줄수 있나요? 그런 다음 AI 한국 문화와 관련된 20개의 단어를 알려주고 이 단어들을 사용하여 10개의 문장을 만들어 줄수 있나요? 라고 요청하세요. 네. 아까하고 같아요. 읽어보세요. 관심사 기반 주제 선택. 파트너가 관심을 가지는 주제를 선택하세요. 예를 들어, 파트너가 한국 문화에 관심이 있다면 AI 두 친구가 한국 문화에 대해 쉽게 대화할 수 있는 대화를 만들어 줄수 있나요? 그런 다음 AI 한국 문화와 관련된 20개의 단어를 알려주고, 이 단어들을 사용하여 10개의 문장을 만들어 줄수 있나요? 라고 요청하세요. 네. 그 다음에 문화적 관련성. 문화적으로 관련성이 높은 참고 자료를 제공하면 파트너의 학습 경험이 더 재미있어질 수 있습니다. 네. 네, 문화적 관련성. 문화적으로 관련성이 높은 참고 자료를 제공하면 파트너의 학습 경험이 더 재미있어질 수 있습니다. 세 번째 방법, 체계적인 학습 진행. 더 체계적인 접근을 위해 초급부터 고급까지 다양한 실력 수준에 맞춘 참고 자료를 만드세요. 네. 네. 세 번째 방법. 체계적인 학습 진행. 더 체계적인 접근을 위해 초급부터 5급까지 다양한 실력 수준에 맞춘 참고 자료를 만드세요. 네. 오케이. 단계별 학습. 점진적으로 발전하는 참고 자료를 개발하세요. 간단한 대화로 시작하여 어휘로 이동하고 마지막으로 더 복잡한 문장으로 넘어가세요. 네. 단계별 학습. 점진적으로 발전하는 참고 자료를 개발하세요. 간단한 대화로 시작하여 어휘로 이동하고 마지막으로 더 복잡한 문장으로 넘어가세요. 어휘라는 말은 단어예요, 단어. 어휘, 단어. 어휘. 네, 단어. 오케이. 문법 집중. 문법 연습을 포함하여 언어의 기초를 다지세요. 예를 들어, AI, 문법에 중점을 둔 자연에 대한 영어 문장 20개를 만들어 줄수 있나요? 네. 문법 집중. 문법 연습을 포함하여 언어의 기초를 다지세요. 예를 들어, AI 문법에 중점을 둔 자연에 대한 영어 문장 20개를 만들 수 있습니다.
뜻을 만들어 줄수 있나요? 네. 그다음에 일관성과 연습. 각 단계마다 충분한 연습을 포함하여 학습을 강화하세요. 일관성과 연습 각 단계마다 충분한 연습을 포함하여 학습을 강화하세요. 네. 이세 가지 방법을 따르면 자신과 언어 교환 파트너를 위한 효과적인 참고 자료를 만들 수 있으며 온라인 언어 교환 경험을 향상시킬 수 있습니다. AI를 사용한 프롬프트 엔지니어링을 통해 이 과정을 크게 간소화하여 언어 학습을 효율적이고 즐겁게 만들 수 있습니다. 읽어주세요. 이세 가지 방법을 따르면 자신과 언어 교환 파트너를 위한 효과적인 참고 자료를 만들 수 있으며 온라인 언어 교환 경험을 향상시킬 수 있습니다. AI를 사용한 프롬프트 엔지니어링을 통해 이 과정을 크게 간소화하여 언어 학습을 효율적이고 즐겁게 만들 수 있습니다. 네. 아마 이제 티엔겟인데 티엔겟 읽어주세요. 내가 따라 읽을게요. 같은 내용이에요. 이해하기 좋게. 네. 읽어주세요. Sử dụng ngôn ngữ mẹ đẻ hoặc tiếng Anh. Nếu bạn thông thạo tiếng Anh, hãy tạo tài liệu tham khảo bằng tiếng Anh trước. Sau đó, bạn có thể dịch chúng sang ngôn ngữ mục tiêu như tiếng Việt. Nếu bạn không thoải mái với tiếng Anh, hãy sử dụng ngôn ngữ mẹ đẻ để soạn thảo các tài liệu này. nông nương mẹ bốn vậy nông nương sư trưởng nông nương mẹ để học Mô không còn. nè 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 bốn vậy như bạn tung tàu thiên anh hay tàu tài lửa tâm hào bằng thiên anh chất tàu đổ bạn có thể chích chích bọn nhóc khá đây á chích bọn nhóc khá Đâu đây chích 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 dịch bọn nhóc à tao yeah, có dịch thể chích chúng sang ông nữ một kiểu như thiên bạc như bánh không tổ mãi vội thiên ảnh hay sư dương nông nữ mẹ để iko 이거 발음이 어떻게 돼요? 데데 mẹ발음 đẻ để mẹ đẻ mẹ mẹ đẻ mẹ đẻ để để mẹ để xuống tao tao phát tài liệu này để soạn thảo các tài liệu này. tài liệu này ok này tháng Sự trợ giúp từ AI. Sử dụng AI để tạo các cuộc hội thoại đơn giản. Ví dụ AI, bạn có thể tạo một cuộc trò chuyện đơn giản giữa hai người bạn về chợ Việt Nam không? Sau cuộc trò chuyện, yêu cầu AI, bạn có thể cho tôi 20 từ liên quan đến chợ Việt Nam và sau đó tạo 10 câu sử dụng những từ này không? từ chỗ trước từ AI sử dụng AI để tạo các phố của tôi giản ví dụ AI bạn có thể tạo một cuộc trò chuyện đơn giản chủ hai ngồi bạn về hai ngồi bạn về chỗ về nàng không tạo cuộc trò chuyện yêu cầu AI bạn có thể cho tôi 20 từ liên quan đến chỗ Việt Nam và sau đó tao mua mười cầu sử dụng những từ này không? Yeah, chỗ này. Đi coi chú xe. Học theo ngữ cảnh bằng cách tập trung vào các chủ đề cụ thể như chợ Việt Nam hoặc người bán hàng. Bạn có thể điều chỉnh việc học theo các ngữ cảnh thực tế, làm cho nó trở nên liên quan và thực tế hơn. học theo những thanh và tập trung vào các chủ đề
cụ thể như chỗ Việt Nam hoặc ngồi bàn thắng bàn có thể điều chỉnh để học theo các ngữ thành thực thể làm cho nó cho nên liên quan và thực thể hơn mẹ mẹ nhé. Để cô chú xem. Phương pháp thứ hai, tạo tài liệu tham khảo cho đối tác trao đổi ngôn ngữ. Khi tạo tài liệu tham khảo cho đối tác trao đổi ngôn ngữ, điều quan trọng là xem xét sở thích và trình độ của họ. Nè, phương pháp thứ hai, tạo tài liệu tham khảo không anh vui tắt trao đồ đồng nữ khi tạo tài liệu tham khảo cho tôi thắt trao đồ đồng nữ điều quan trọng là xem xét sở thích và trình độ của họ. Sở thích là phản sinh xa chuyên và Chú trình trình độ là chồng tổ sự chuẩn trong độ này này tôi chun à? nè nè ok tháng yêu cầu Hiểu trình độ của đối tác, đánh giá trình độ ngôn ngữ của đối tác để điều chỉnh tài liệu tham khảo một cách thích hợp. tôi thác gì tôi thác cho cái thu an partner tôi thác partner Partner. partner yeah Bắt chước nào nè. hiểu tiến độ của tôi thác tăng trả trình độ nồng nước của tôi tắt để giữ trình tài liệu tâm cao một cách tích hợp nè Chọn chủ đề dựa trên sở thích. Chọn các chủ đề mà đối tác của bạn quan tâm. Ví dụ, nếu đối tác của bạn quan tâm đến văn hóa Hàn Quốc, AI, bạn có thể tạo một cuộc trò chuyện đơn giản giữa hai người bạn về văn hóa Hàn Quốc không? Sau đó hỏi AI, bạn có thể cho tôi 20 từ liên quan đến văn hóa Hàn Quốc và tạo 10 câu sử dụng những từ này không? tôn chủ đề dựa trên sở thích trong các chủ đề mà tôi thắc của bạn quan tâm ví dụ như tôi thắc của bạn quan tâm đến văn hóa Hàn Quốc AI bạn có thể tạo một cuộc trò chuyện đơn giản dùng hai ngôi bạn về văn hóa Hàn Quốc không? Sau đó hỏi AI bạn có thể cho tôi 20 từ liên quan đến văn hóa Hàn Quốc và tao một mươi cậu tư dương như chữ này không? Nè. Thì tính liên quan về văn hóa, cung cấp các tài liệu tham khảo có tính liên quan về văn hóa có thể làm cho trải nghiệm học tập trở nên thú vị hơn đối với đối tác của bạn. Tin liên quan về văn hóa, tôn khám các tài liệu tham khảo, học sinh liên quan về văn hóa, có thể làm cho trái tim học tập cho nên thú vị hơn tội mỗi tội thác của văn. Nè, phương pháp, các cảm ơn nhé. Ok. Phương pháp thứ ba, tiến trình học tập có cấu trúc. Để có một phương pháp có cấu trúc hơn, hãy tạo các tài liệu tham khảo phù hợp với các trình độ khác nhau, từ sơ cấp đến cao cấp. Phương pháp thứ ba tiến trình học tập của cao chất để có một phương pháp của cao chất không hay tạo các tài liệu tham khảo được pháp với các trình độ khác nhau từ số cấp đến cao cấp số cấp số cục cao cấp vô cục và đấy số cục tôi Mày không biết chào. là gì này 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 học tập Học tập từng bước, phát triển các tài liệu tham khảo, tiến bộ từng bước, bắt đầu với các cuộc hội thoại đơn giản.
học tập tiếng Quốc, phát triển các tài liệu tham khảo tiếng của Trung Quốc và tạo với các quốc hội thoại tôn giảng. Sau đó chuyển sang từ vựng và cuối cùng là các câu phức tạp hơn. Tàu Các đó câu phức tạp hơn. chuyển sang tư vương và cô ấy cũng là các cao phúc tạp hơn. Tập trung vào ngữ pháp. Kết hợp với các bài tập ngữ pháp để củng cố nền tảng ngôn ngữ. Ví dụ AI, bạn có thể tạo 20 câu bằng tiếng Anh về thiên nhiên, tập trung vào ngữ pháp không? Tập trung vào ngữ pháp, kết hợp các bài tập ngữ pháp về cũng có nên tăng ngôn ngữ. Ví dụ AI bạn có thể tạo 20 câu bằng tiếng Anh về thiên nhiên, tập trung vào ngữ pháp không? Tính nhất quán và thực hành. Đảm bảo rằng mỗi bước bao gồm nhiều thực hành và để củng cố việc học. Tính nhất quán và thực hành đảm bảo là mỗi bước vào tồn nhớ thực hành để không có việc học. Bằng cách làm theo ba phương pháp này, bạn có thể tạo tài liệu tham khảo hiệu quả cho bản thân và đối tác trao đổi ngôn ngữ của mình, nâng cao trải nghiệm trao đổi ngôn ngữ trực tuyến, sử dụng AI để điều chỉnh các yêu cầu có thể đơn giản hóa đáng kể quá trình này, làm cho việc học ngôn ngữ trở nên hiệu quả và thú vị. Bạn cách làm theo và phương pháp này bạn có thể tài liệu của tham khảo hiệu quả của bản thân và tôi tắt chào đồ nông nước của mình. Nâng cao trải nghiệm chào đồ nông nước chất chuyên sử dụng AI về dự trên các yêu cầu có thể tôn trọng hòa đăng kết quá trình này làm cho việc học đồng nước trở nên hiệu quả và thú vị. 1 phút nam았는데, 1분 남았는데요. 다음에 네. 다음에는 리도 이거 나중에 한번 직접 컴퓨터 이용해서 컴퓨터 있죠? 보태 수중 메이팅? 메이팅?